إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Делах кхоьрийла шу, гуччохь долуш долчух, къайлаха долчух цхьатерра, واستقيموا على سنة نبيكم, шайн догӀмаш нисделаш, шайн пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатехь. فإنها خير السنن, баккъала а, иза элчано хьагайтинарг, цо хьагайтина хила долуш долу некъаш, гӀиллакхаш, уггар тоьлла гӀиллакхаш ду шуна уьш. واحذروا من البدع والمحدثات في الدين, уьш чу ларлолаш, бусалба динехь бух боцуш хила долуш долу белхашха. Ткъа бусалба вежарий, إن العفة عما حرم الله, АллахӀ Дала хьарам динчух ларвалар. АллахӀ Дала хьарам динчух ларвалар, шен дегӀ оцу хьарам долуш долчух гена даккхар, والتعفف عما في أيدي الناس, нахегахь долуш долчун сатийсарх, оцунах ларвалар, и ша дерриге ду хьуна من مكارم الأخلاق, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехна долуш долчу, сийлахь долуш долчу, хаза долуш долу гӀиллакхашех ду иза. وهو سبيل عظيم إلى الظفر بمحبة الله, чӀогӀа боккха некъ ма бу хьуна иза, АллахӀ Дела реза хилар хьуна тӀедогӀуш некъ ма бу хьуна иза. ومحبة الخلق, цул тӀаьхьа АллахӀ хьуна реза хиллачул тӀаьхьа Делан халкъ хьуна реза хиларе некъ ма бу хьуна иза. وإلى الفوز بإجابة الدعوات وتفريج الكربات, иштта некъ бу хьуна хьайн сий ахь лардар, хьайн дегӀ ахь лардар Дала хьарам динчух, нехан хӀумане са ца тийсар, иза ду хьуна АллахӀ Дала хьуна жоп луш хила болуш болу некъ бу хьуна иза. Оцу хӀуманна хьо нисвеллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала ахь дина долуш долу доӀанашна жоп лур ду хьуна, тӀебеана хила болуш болу баланаш дӀаоьбур бу хьуна. Иштта некъ бу хьуна иза, الاستظلال بظل الله يوم لا ظل إلا ظله, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Делан ӀиндагӀ бен доцучу хенахь, Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хиларех ду хьуна иза. كما أن العفة من أسباب وراثة الفردوس الأعلى, иза хиларех терра, дуьнен чохь хьо волчу замангахь хьайн дегӀ АллахӀ Дала хьарам динчу ахь лардарций Фирдовс оланна хьо хилар ду хьуна. فمن أعظم صور العفة, хьарам долчух ларвала аьлчи, уггар коьртаниг хӀун ду, уггар доккханиг хӀун ду, уггар баккхийнаш шек ца бовлалой, Делан оьгӀазлоне оьгуш, дакъазалле оьгуш хила болуш болу боху и бу хьуна, عفة الفرج عن الحرام, шен бехке меттиг АллахӀ Дала хьарам динчух ларъяр ду хьуна. Цуьнан хала хӀума дац хьуна, амма хьо ларвеллачул тӀаьхьа АллахӀан гергахь цуьнан сийлахь хӀума дац хьуна. Цунах хьо ца ларвеллачул тӀаьхьа, хьайн дегӀан ламазашна тӀаьхьа вазарца хьайн бехке меттиг хьарам долчух лар ца йинчул тӀаьхьа дакъазалла ю хьуна. Амма Дала хьарам дина хила долуш долу Делан дозанаш лардина хьарам ду кхара аьлла цунах юхаваьллачул тӀаьхьа, валлахӀи, дуьнен чохь а, эхартахь а массо а дика мох ма бу хьуна. Бехке меттиг хьарам долчух ларъяр аьлча хӀун ду хьуна аьлча, иза ду хьуна зинах ларвалар ду иза. Зинах ларвалар ду хьуна иза, АллахӀ Дала хьарам дина долуш долу массо а дегӀан лам кхочушбар ду хьуна иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь декъала хила болуш болу кхана долчу къематдийнахь жоьжахатена кӀелхьарбевллаш, шаьш ялсаманен чу гӀур болуш болу, декъала хила болуш болу нехан куцаш хьадалочу хенахь, цигахь боху: «قد أفلح المؤمنون», ша аьллачул тӀаьхьа ма декъала хила бу-кх муъминунаш. АллахӀ Дела цхьаъ винарш ма декъала хила бу-кх аьлчи, АллахӀ Дала тӀе билгалдаьккхина муьлш бу те уьш аьлла, церан цхьадолу куцаш хьадогӀучу хенахь, «والذين هم لفروجهم حافظون» аьлла. Уьш бу хьуна уьш муъминунаш, кхана долчу къематдийнахь декъала хин берш, уьш бу хьуна уьш, шайн бехке меттигаш АллахӀ Дала хьарам динчух ларъеш берш бу хьуна уьш. Шайн догӀмаш зинах лардеш берш ма бу хьуна уьш, «إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم», шайн хӀусамнаношца дерг доцург, Дала магийтинарг доцург, цул дехьа даьлла хила долуш долу хӀуманна дехьа бевлла уьш. Уьзуш боцуш. «فإنهم غير ملومين», а цаьрца ма юкъаметтиг АллахӀ Дала хьарам йина ю, шайн хӀусамнаношца дерг. Цуьнгахь хӀума къин лоцур бац уьш. «فمن ابتغى وراء ذلك», Амма и некъ битина, кхин некъ лехнарг мила валахь а, оцул дехьа а ваьлла, шен дегӀан лам кхочушбаре ваханарг мила валахь а, فأولئك هم العادون, уьш бу хьуна шен дозанаш тӀехбевлларш бу хьуна уьш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа шайн догӀмаш, шайн бехке меттигаш хьарам долчух лардина хила болуш болчеран, церан бекхам билгалбина АллахӀ Дала. Стенна бу церан бекхам? Тахана хьайн сий ахь лардича, тахана хьайн сий ахь лардича, АллахӀ Дала хьуна беш болу бекхам хӀун бу? أولئك هم الوارثون, боху АллахӀ Дала. Уьш бу хьуна ирс оьцург деш бу хьуна уьш. Хьанах ирс оьцур ду цара? الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Уьш бу хьуна уьш кхана догӀучу къематдийнахь Фирдовс ялсаманен ирс оьцур деш бу хьуна уьш. Фирдовс ялсаманен чу гӀур бу хьуна уьш, оцу чохь даиманна а бехар бу хьуна уьш, боху веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Тахана хьайн дегӀ ахь лардинчохь кхана догӀучу къематдийнахь Фирдовс ялсамане хьуна хьоьга Ӏуьйш. Мила валахь а, хьанал долуш долчу агӀо шен дегӀан лам кхочушбан, шен зуда яло аьтто боцуш верг мила валахь а, и собаре хуьлийла. Цо шен дегӀан лам кагбарехь а бахьанаш леладойла, бӀаьрг Ӏалашбан беза цо уггаре хьалха, шахӀват хьера ца далийта, шен дегӀан лам гал ца балийта, шен ойланаш гал ца йовлийта, уггаре хьалха бӀаьргаш хьарам долчух дӀакъовлийла цо. Цул тӀаьхьа бархӀанаш кхобийла цо шен дегӀан лам гӀелбеш. АллахӀ Деле доьхийла цо: «Я АллахӀ Дела, аьтто бе ахьа суна, аьтто бе ахьа суна», – бохуш, АллахӀ Деле доьха а доьхийла цо. Нагахь санна цуьнан нийят цӀена хиллехь, шен дегӀ лардан а, Делан дозанаш лардан а, АллахӀ Дела реза ван а нийят цуьнан хиллехь, валлахӀи, АллахӀ Дала цуьнан ца моьттучу кепара аьтто бийр ма бу цуьнан, цуьнан ца моьттучу кепара АллахӀ Дала дахар дӀа а нисдийр ма ду цуьнан. Элчано боху хьуна, صلى الله عليه وسلم: «ثلاثة حق على الله عونهم». Кхоъ ву хьуна боху, АллахӀ Дала шайна гӀо дийр долуш, шена тӀелаьцна, Дала шен хьакъ дина тӀелаьцна кхоъ ву хьуна, царна гӀо дарца. Мила ву иза? المجاهد في سبيل الله, Делан дин айба араваьлла хила волуш волниг ву хьуна. АллахӀ Дала и толор ву хьуна, я декъалвийр ву хьуна иза. والمكاتب الذي يريد الأداء, и ву хьуна лайш болчу замангахь шен элица барт бой, хӀоккхул даьхни доккхур ду ша хьуна, тӀаккха ахь ша хьалагӀуьйтур ву аьлла, цуьнца барт бина, шен дай хьакъ кхочушдеш верг ву хьуна. Оцунна АллахӀ Дала гӀо дийр ду хьуна, и зама дӀаяьлла. والناكح الذي يريد العفاف, иштта шен дегӀ хьарам долчух лардархьама, шен зуда ялош хила волуш волниг ву хьуна, иза АллахӀ Дала цунна гӀо дийр ду хьуна аьлла. Шена иза балгӀана АллахӀ Дала аьтто баллалца собаре хила веза иза, ма-аллара, хьарам долуш долчух ларвала веза иза, марха кхабарца, бӀаьрг Ӏалашбарца, ладугӀуш хила долуш долу хьарам долуш долчух ларваларца, фитне хила йолуш йолу меттигашка ша ца вахарца, хӀунда аьлча цхьаберш бӀаьрг Ӏалашбеш балахь а, фитне меттигашка лар ца ло уьш, тӀаккха уьш цига нис ма-беллинехь, тӀаккха и фитна доккха ду, дегӀан лаам фитна тӀех доккха ду, иблисан фитна тӀех доккха ду, оцу хӀуманах лар ца далар бахьана долуш дуккха нах Делан оьгӀазлоне ийгина дела. Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, мила валахь а, шен аьтто болуш верг мила валахь а, зуда ялайойла цо. Ялайойла цо, فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج, баккъала а, ахь зуда ялаярца хьайн бӀаьрг Ӏалашбарехь тӀех вон ду, дика ду хьуна хьуна иза. БӀаьрг Ӏалашбан атта хир ду хьуна, хьайн бехке меттиг ларъян атта хир ду хьуна. Мила валахь а, иза шен никахь дан, шен зуда яло цкъа таро йоцуш хила волуш волниг а, فعليه بالصوم, цо марха кхобийла. Марханаш кхобийла цо, فإن له وجاء, баккъала а цуьнца, цуьнан паргӀато хир ю хьуна, цуьнан аьтто Дала баллалца. Доккха хӀума ду хьуна, бусалба вежарий, муьлхха хьадис, Делан элчан хьадисах, хӀокху хьадисца дуьззина Ӏамал-Ӏибадат дийр ма ду ас, хӀокху хьадисах со кхетталца, бо тӀехь ойла а йийр ма ю ас, хӀокхо бохуш хила долуш долу ма тӀехь чекхвер ву со аьлча, цхьана хьадисо мел дукха хӀума чулоцу хьовсийша. Тахана хӀокху хьадисца вай ойла йича а, хьовсал, зуда яларехь, оцуьнгахь вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, ахь хьайн бӀаьрг хьарам долчух ларбийр бу хьуна боху. Тахана зуда ялийнарг догӀу зуда ялоза волчул а хьераваьлла ву вай. Маре яханарг догӀу марехь йоцчул а хьераяьлла ю вай. Ма галдаьлла хӀума ду хӀара тӀаккха, хьовсийша тхо. ХӀокху хьадисца ма ца догӀу иза. ХӀунда ца догӀу? Вайгахь ийманаш доцу дела, кхин а хьерадовлу вай. Ахь зуда ялийний, дӀакъовла хьайн бӀаьрг. Ахь зуда ялийний, хьарам долчух ларло, дӀаяха, телефон номерш дӀаяха, массаьрца долуш долу хӀума дӀадаккха. Ахь ялийна АллахӀ Дала елла хьуна хӀусамнана, ларло кхидӀа дӀагӀо, оцу кеппара зударий, цара ларбе, шаьш маре баханчул тӀаьхьа. Церан шен хӀусамда воцург цхьа а хӀума царна ган дезаш дац, царна хаза дезаш дац, уьш муьтӀахь хила безаш бац шен хӀусамнаношна а бен. Тахана и хӀума лардеш дац вай дукхахболчара. Ткъа тахана хьан никахь дан аьтто бацахь, делахь хӀара дегӀан лам хӀун дина бохур бара те аса? хьарам долуш долчух са ца воьшу, сан ойланца со гал ца валлалц ас хӀун дийр дара те аьлла, хӀара Делан Элчан весеташ юха хьаоьцуш дац вай, марханаш кхабарций а, бӀаьрг Ӏалашбарций а, фитне хила йолуш йолу меттигашка ца леларций а, шен ларван везаш ву аса стага шена тахана аьтто баллалца. Сийлахьволчу АллахӀ Дала зуда ялийна хуьлийла хьо, маре яхана хуьлийла иза, жима хуьлийла иза, йоккха хуьлийла иза, бен йоцуш, цхьатерра божаршна а, зударшна а АллахӀ Дала бакъо охьайоссийна Къуръан чохь. ХӀун боху сийлахьволчу АллахӀ Дала? Хьажа мегаш дай, Къуръан хӀун аьлла, гӀо ойла ца хилчахьана хьажа мега, муха гӀо ойла ца хилчахьана, хаза дӀайоьдуш хила йолчу зудчуьнга гӀо аьлла а ца еш, хьо муха хьажа воллу цуьнга? АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل للمؤمنين». Ийман диллина болчаьрга дӀаалалахьний. Ийман диллина болчаьрга дӀаалалахьний: «يغضوا من أبصارهم». Шайн бӀаьрса хьарам долчух дӀахьовзаде ала цаьрга. Хьарам долчух шайн бӀаьргаш дӀакъовла ала цаьрга. «ويحفظوا فروجهم», хьарам долчух шайн бехке меттигаш ларъе ала цаьрга. «ذلك أزكى لهم», и царна тӀех цӀена ду. «إن الله خبير بما يصنعون», цара дийриг ша дерриге ша хууш ву боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Божаршна-м элира. Ткъа зударшна хьажа мегар ду, до телевизор чохь бан божаршка хьажа мегар ду, до боьрша бан божаршка хьийза мегар ду, дац дера. Царна изза хьукум ду. АллахӀ Дала цу тӀехь долуш долу аятехь боху: «وقل للمؤمنات». Ийман диллина болуш болчу зударшка а дӀаалалахьний: «يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن». Шайн бӀаьрса хьарам долчух ларде ала цаьрга, хийра божаршка хьежарх, кхин долуш долчу хьежарх шайн бӀаьрса ларде ала цаьрга, шайн бехке меттигаш ларъе ала цаьрга боху. АллахӀ Делан омра ду шуна иза. АллахӀ Делан омра ду шуна, стигланашкара охьадоьссина Къуръан чохь дан, Делан дозанашех, хьан дозанаш ду уьш, хьарам долчуьнга хьежа мегаш ца хилар. Хьарам долуш долчунах шен дегӀ лардан дезаш хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Тахана хьал чӀогӀа эшна доьдуш ду вай, бусалба вежарий. Вай АллахӀ Дала цхьа къинхетам а бина, юханехьа вай самадаьхна, вай метта ца даладахь. Чохь хӀетта дӀахӀиттина, дӀа тӀекхеттарг вовшах воккхур волуш, даккхий догӀмаш а долуш, божарий а болуш. Церан зударий хӀокху дуьненна а шайн догӀмаш а гойтуш, шайн яхьаш а гойтуш, шайн цхьацца маьӀ-маьӀнехь контакташ чохь, одноклассникаш чохь, тӀаккха кхин йолуш йолу инстаграмаш чохь шайн страницаш йолуш, хӀокху дуьненна йиъа а маьӀӀехь, Дела цхьаъ винарш а, ца винарш а, кестий, массо а буддисташ а, мел долуш долу халкъанна шайн яхьаш, шайн догӀмаш дӀа а гойтуш, Ӏаш зударий бу вай тахана. Церан божарий. ВаллахӀи, ма тамашийна боху бу-кх цаьрга берг. Божарий бу-кх. Къонахой-м бац. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, балха тӀехь чӀогӀа эрча даьлла хьал ду. Тахана море тӀе дӀаоьху зударий. Шаьш дӀа а ховший, машен лоций шайн, рафик лоций дӀабоьлху. ДӀабоьлхучу хенахь царна тӀаьхьахӀоьттина стаг вац, цаьрца бала болуш стаг вац. Мича яхана? Аса море тӀе бахана уьш. Муха бахана? Ахьа муха яхийтина? Борша стаг вац хьо. Хьан борша вац хьо олуш там бацахь а, хьайн чуьра техам яха а яхана, до нехан махка а яхийтина, море тӀе а ятта, ерзина цӀене а яьлла, божарш юкъахь лоьлучу хьан борша ма вац. Арадовлий хьовса цигахь, дерг хьовса. ХӀоккхул дӀа а хьулла, хӀокхуш буьйлабелла а лелий, цига баха ма бахана, купальник санна болий, море чохь луьйчуш лелаш болу зударшка хьовса. СубхьаналлахӀ, стенга дахана вай къонахалла, стенга яхана вай боршалла. Ма боккха боху бу, кхин муха ала деза те вай нахе? Цхьамма я йо, хазал йолу йоӀ хьа а ялийна, цхьана газель тӀе волчо бах. ХӀокхунна дола делахьний аьлла, йоӀ яйна, шега хьаелира боху, хьо ответственный ву хьуна. Муха ответственный ву? А цо хӀун дийр ду цуьнца? Цо хӀун ямартло йийр ю цуьнца? И ца хаьа цунна. И ма ву уггар хьалха цуьнан ямартло яа, иза балхана араваьлла. Иттанх иссам ву, и дан араваьлла. АллахӀо шех кхералла лойла вайн. ЦӀераш йисна вайн дукха болчарна тӀехь. ЦӀераш йисна. АллахӀ Дела везар, элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцунах даьсна вай дегнаш. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Хьайн дегӀ хьарам долчух лардича цуьнан тӀаьхье хӀун ю? АллахӀ Дала дуьне лур ду хьуна. АллахӀ Дала эхарт лур ду хьуна. Юсуп-пайхамар дагаваийта. Юсуп-пайхамар дагаваийта, и лай волчу хенахь, цуьнан вежарш вахка а ваьккхина кхечу махкахь, и дӀа а вигна цигахь лайна винчу хенахь, АллахӀ Дала чӀогӀа хаза кхоьллина хиллера иза. Эццахь болуш болу массо а зударшна дукха везаш хиллера иза. И гиш галбуьйлуш хиллера уьш, оццул чӀогӀа АллахӀ Дала хазалла елла хиллера цунна. Дуьненан ах хазалла еллера аьлла а ду цунна. И керта нисъелла хила волуш волча, цуьнан хазаине, хӀусамнана чӀогӀа и везаш. Шен майрачунна тӀехь ямарт хир йолуш, цуьнца царна зина дан лаьаш, инзаре чӀогӀа галъяьлла хиллера иза. Делахь а, шен оццул дукха некъаш барх, оццул чӀогӀа ша галваккха гӀортарх Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу зинах ларвелира иза. И зинах ларвеллачу хенахь сийлахь волчу АллахӀ Дала, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу пачхьалкхе паччахь вира цунах. Эла вира АллахӀ Дала цунах. Цундела иштта шуна тӀаьхье, тахана хьарам долуш долчуха шен дегӀ лардина хила волуш волчун тӀаьхье ирс ду шуна, декъала хилар ду шуна. Цул совнах хьарам долуш долчу хӀуманна тӀе Ӏоттавелла хьо. Оцу хьарам долуш долчу хӀуманах АллахӀ Дела оьгӀаз вохуьйтур ма вац ша, АллахӀ Дела реза воцу хӀума дуьтур ма ду, лело ма дац ша аьлла, оцу хӀуманах ларвелла хила волуш волчунна, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаъ баьккхина-кх. Кхана долчу къематдийнахь, и малх хьан тӀе балийначу хенахь, адамаш бӀаьрзе долчу хенахь, я Везан Дела, хӀара хьал дӀадаккхий, тхо жоьжахатен чу дахийти а, хӀокху хьоле тхо дӀадаккхахьа бохуш, Делан халкъо АллахӀ Деле доьхуш бӀаьрзаделлачу хенахь, и малх хьан тӀе балийначу хенахь, АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хир ву-кх тахана шен сий лардина хила волуш волу стаг, шен сий лардина хила йолуш йолу зуда. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен дозанаш лардинчарах дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайн юкъахь долуш долу эрчалла дӀаяккхийла. Къонахойшна АллахӀ Дала божаршна къонахалла лойла. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала массо а фитнах Ӏалашдойла-кх вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, цхьа хьадис дуьйцу цо, кхоъ цхьана хьерий чохь виснера аьлла. Эцу чохь шайн буьйса яккха дерг эцу чу бахана уьш, эцу чу баханчу хенахь АллахӀна лиъна уьш зе. И царна дуьхьал болуш болу цхьа боккха тӀулг тӀе а шершина, чуьра арабовлур боцуш, вайн къематда и тӀулг дӀа а баккхалур боцуш, иштта чохь бисина хиллера уьш. Цара элира тӀаккха: «ХӀинца вай кӀелхьардовла цхьа а агӀо бац, хӀокху чохь вайн малхе а дац, хӀокху чохь вайн даа ризкъа а дац, вай хӀокху чохь лийр ду, вай цхьа некъ бен ца бисина, АллахӀ Далла хьалха хьестадала деза вай. ХӀораммо а АллахӀ Дела реза вахарча, ша дина хила долуш долу цхьацца Ӏибадат хьаха а деш, АллахӀ Деле деха деза вай», аьлла, уьш буьйлабелира, цхьамма шен доӀа дира, вукхо шен доӀа дира, кхоалгӀачо боху тӀаккха. Цо боху, шен гергара цхьа зуда яра хьуна, цхьа хаза йоӀ яра хьуна, инзаре чӀогӀа хаза яра иза. ЧӀогӀа и езаш вара ша цуьнан царна, тӀаккха шен дегӀан лаам кхочушбан лаьаш бӀаьрзе волуша, шен зуда цхьа гергара йоӀ яра шен боху. Ша цуьнгара и бох лахара, амма иза балхах юхакхетара иза. Делахь а, цкъа гӀаддайна, шегара накъостал а еш кхин дан хӀума а ца хилла, оцу балхана реза а хилла, еара иза. Цо шегара доьхуш хила долуш долу цуьнан даьхни дӀа а делла, аьлла цуьнан зина дан, цуьнан тӀетевжина а волуш, оцу зудчо хьала туьйхира, оцу йоӀа хьала туьйхира боху, АллахӀ Делах кхерахьара хьо, хьарам долуш долчу агӀор мукъар ма доху дахьара ахь, аьллачу хенахь, меттехь, Делан дуьхьа юха ма велира ша. Ша цуьнан делла хила долуш долу даьхни Делан дуьхьа Ӏад ма дитира ша. ХӀетахь тоба а дина, АллахӀ Делан дуьхьа юхавелира ша, я АллахӀ Дела. ХӀетахь ас динарг, хьайн дуьхьа ас дина делахь, хӀара тӀулг дӀабаккхий хьуна, кӀелхьардахахьара хьо те аьлла, кхоалгӀачо и доӀа динчу хенахь, и тӀулг дӀа а шершина, уьш кӀелхьарбевлира боху. Цундела, хӀай бусалба вежарий, баланаш хьуна тӀеӀитталур бу хьуна, сингаттамаш хьуна тӀеӀитталур бу хьуна, кхерамаш хьуна тӀеӀитталур бу хьуна, иштта меттехь АллахӀ Деле хьаставала хьайн цхьа Ӏамал-Ӏибадат диталахьний, хьайн цхьа хӀума кечделахьний, АллахӀ Дала хьуна жоп далархьама, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду шех кхерар лойла вайна. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала зинах лардойла вай. Вай тӀаьхьенаш АллахӀ Дала оцу зинах ларйойла. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и зина нахана юкъахь даржош, нахана юкъахь и хаздеш, и зина дан некъаш атта беш, и зина деш болчарна, и зина деш хила болуш болу зударий дӀасакхоьхьуш, оцу белхаш беш цхьа нах бу вай, АллахӀ Делан мостагӀий бу уьш, АллахӀ Делан неӀалт хуьлийла царна. АллахӀ Делан неӀалт хуьлийла хӀокху дуьнен чохь бусалба нахана юкъахь бохамаш беш, зуламаш деш, фитнаш деш, бусалба нах шайн динах бохош хила болчарна, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен хьакъ долу бекхам бойла царна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.